cwm ni nawr un o 2 fewnwyr y garfan. Gaeth, o'n i wastad yn gwybod byddai jyst 2 ohonoch chi. Oedd lot o sôn am y llwyth gwaith cyn y tournament. Sut mae wedi bod? Faint anoddach yw e pan ti'n rhannu'r llwyth gyda Thomas? Lot fwy o rhedeg. So ni'n cael dim un fel arfer, ni'n swopo mewn o mas gyda'r trydydd mewnwr neu whatever. Ond obviously gyda'r jyst y ddoi ni ma. Mae un yn yr un tîm a'r llall yn y tîm arall, so ni'n cael y chance i gael dim rest o gwbl dweud gwir. Ond mae'n good, mae'r fer yn mynd yn dda. A fi'n credu fi a Tommy, ni ddoi'n wyddol ffit, so ni'n copo'n iawn. A chi'n gwybod pan mae jyst o'i chi'n mynd i orfod chwarae bob gêm. Ti wedi bod yn rhan, o 2 gêm, chi wedi ennill y 2, wedi casglu pwyntiau llaw. Sut mae'r hwyli yn y garfan nawr, a sut ti'n adlewyrchu ar, i ddechrau, gêm na'n erbyn Fiji, un o'r mwyaf dramatig ti wedi bod yn rhan o? Oedd yn gêm enfawr, ni wedi bod gyda'n gilydd nawr am 4 mis, jyst ni dechrau'r ymarfer nôl yn y haf, a o'n i gyda'r gwaith caled na wnaethon ni yn y haf, oedd e am y gêm gyntaf yn erbyn Fiji. O'n i'n gwybod ddim i fod yn gêm enfawr. Ni'n gwybod pa mor dda mae Fiji wedi datblygu dros y blynyddoedd diwetha. So, a fi'n credu oedd y gêm yn exciting iawn, obviously, from a neutral point of view. Ond lwcus erbyn y diwedd, o'n i just digon cryf i dy banc gyda'r fuddugoliaeth, oedd e'n gêm a hanner. Mae cwpan y byd wedi bod yn rhan enfawr o dyrfa di. Nes ti di ymddangosiad cyntaf yn erbyn Uruguay yn 2015, a ti'n edrych nôl ar hanes Gymru yn y gystadleuaeth. A fi'n teimlo fel bod ti wedi bod yn rhan o'r gemau mawr i gyd, Lloegr 2015, mae sgori sy'n erbyn Awstralia yn 2019. Faint i ti'n mwynhau chwarae ar y llwyfan mwyaf, a be mae'r gystadleuaeth yn golygu i ti? Fi wedi bod yn eitha ffodus, really. Fi wedi cael, obviously, 2 cwpan y byd cyn hwn, a fi wedi bod yn rhan o rhai gemau fawr a moments fawr. Ond, peth fwyaf fi'n joio beth yw'r, fi'n credu y training camps a'r paratoiadau cyn yr cwpan y byd. Really? Ti yw'r gyntaf sy'n ei dweud na? Mae'n obviously yn galed, ond fi'n mwynhau mewn ffordd, achos mae'n cael fi yn y siap gorau posib i fi gallu bod yn, achos fel arfer os byddwn ni just fel any other year, fel byddwn ni just yn mynd fel summer tour gyda Cymru, byddwn ni'n gael fel cwbl o wythnosau i paratoi am y tour, a wedyn wario cwbl o tests mas yn South Africa neu whatever, wedyn byddwn ni'n gael cwbl o wythnosau off, wedyn byddwn ni'n mynd o mewn gyda'r sgalets, gael 3-4 weeks pre-season, wedyn dechrau'r season, so fi wedi mwynhau yr 3-4 mis o pre-season sydd yn gael fi mewn i siap gorau posib, a fi'n teimlo'n dda, fi'n teimlo'n ffit yn cryf, a fi'n mwynhau pethau ar y foment, so na pan fi'n joio fe eisiau gwmynt. Ned, lle ti'n meddwl falle byddai ti ddim ma? Ges i ddim lot o hwyl gyda Pifac a rhai o'r hyfforwydd coaches arall, ond amser yma blwyddyn diwetha sy'n mas i De Affrica, nes i ddim wario munud y rygbi mas na, so oedd hwnna'n eitha galed i cymryd, ond o'n i'n gwybod oedd y cwpan y byd llai na blwyddyn bant ar y pryd, so o'n i jyst yn moyn mynd nôl at y sgalets a trial gael bach o ffôm nôl a gael y ffitrwydd nôl lan, a unwaith clyw sydd Gatlin yn dyn nôl fyd, oedd hwnna'n bach o spark i fi, a fi'n credu wrei sy'n reit yn erbyn diwedd y season, a wedyn ges i'r cyfle i mewn fan hyn, a fi wedi joio fe ers ni. Ti wedi siarad yn gyhoeddus am y ffaith falle y system amddiffynol, Pifac ddim quite yn siwto ti. Beth sy'n really siwto ti am Gatland, am seil Cymru? Beth ti yn mwynhau nawr? Ti'n gallu falle trial esbonio o safbwynt rygbi? Fi'n ddim blan yn dda dy Gatland, chwyd y ffordd ma fe gyda fi a gyda'r tîm. Mae'r rhywbeth gyda fe sy'n just yn gallu gael fi fel, to get me going type of thing, a sa'n credu oedd y relationship ddim quite mor dda gyda Pifac i gweud y gwir a'r coaches eraill, so mae'n galed prynu, so unwaith o'n i'n gwybod oedd King i'n dod mewn a Mike, defence coach hefyd, o'n i'n gwybod this is my cup of tea, so o'n i'n edrych mlaen i dod nôl mewn i'r carfan, a fi
credu mae'n dangos bod fi'n joio fy'n rygbi to. A faint o hyder mae Gatlin yn rhoi i chi wrth edrych mlaen nawr at y gêm yn erbyn Awstralia. Mae hyn elyniaeth falle rhwng da fe a Eddie Jones, un o Awstralia, un o Zeeland Newydd. Ydw e'n feistr ar baratoi ei dîmau ar gyfer achlasuron enfawr? Fi'n credu bod ni wedi gweld na dros y blynydde, y ffordd. Mae fe'n paratoi ni am y gêm fawr. Mae ffordd gyda fe, mae'n anodd i disgrifio i gyda gwir, ond mae ffordd gyda fe, chymod. Ydw e'n dawel? Ydw e'n gweilot? Beth yw i? Mae'n wyddol dywel, ond mae dys ei negeseuon mae popeth yn sporon gyda fe. Pethau eitha simple lot o'r amser, ond simple, but effective, fel maen nhw'n gweud. Mae pwynt bwysig iawn, a mae wastad cwpl o ideas gyda fe lan i slif hefyd. So, jyst y ffordd mae fe'n edrych ar ôl ni chwaraewyr a siarad gyda ni a paratoi ni, mae fe'n gret. So, fi'n edrych mlaen i'r cwpl o dirnodau o ymarfer nesaf, a gobeithio erbyn dydd Sul byddwn ni barod i fynd yn erbyn Awstralia. Fi ddim yn mynd i rannu'r syniad yna sydd â fe, fi'n gwybod ni, ond jyst yn ôl de, faint o fydd ti'n meddwl fydd y ffaith bod yn eich garfan chi, mae ti, Dan Bigger, Faletau, Lydiard, llwyth o chwaraewyr, Liam Williams, sydd wedi bod i gwpanau byd, sydd wedi delio gyda'r gemau mowr. Faint o fantais fydd hynny gymaru a tîm weddol ifanc Awstralia? Mae profiad yn peth fawr yn cwpan y byd. Fi'n credu mae mix eitha neis gyda ni, mae lot o profiad gyda ni o'r un lot o boes ifanc, Zamit a cwpl o boes ifanc eraill. Mae mix bach eitha neis gyda ni, tipyn o profiad. Ond mae tîm eitha ifanc a ddim falle quite more experience gyda Australia ar y foment, ond mae still tîm dda iawn gyda nhw a maen nhw'n gallu bod yn dancherus iawn. So, yn amddiffynol mae rhaid i ni fod yn barod amdano nhw dydd Sul. A mae'n hawdd yn feddyliol codi'ch gêm ar gyfer falle gêm fel Awstralia na be bydde fe yn erbyn Portugal, ti'n meddwl? Fi'n credu bydd fe wedys i, oedd e'n ar ôl y gêm Fiji, nath e hala cwpl o diwrnodau extra i ni recyfro ôl y gêm na, a sa'n credu wnaethon ni quite paratoi mor dda am y gêm Portugal. Ond fel na mae gêmau cwpl ni fi'n mynd am y llwaith, ni ffili waren dda pob gêm. So o'r ffaith bod ni wedi meiddi Portugal gyda bonus point win a ddim chwarae rygbi really mor dda, fi'n credu mae hwnna'n dangos bod ni'n tîm eitha dda. So, bod rhaid i ni fod yn well wrthos yma, ni'n gwybod na. Ond fi'n credu y ffordd ni wedi dechrau ymarfer heddi a ffordd ni wedi dechrau paratoi o'r wythnos, fi'n credu gobeithio ni erbyn dydd Sul byddwn ni'n barod. Right, Gareth Davies, mae'r bws yn aros amdano ti, felly fi'n gofio gael ti fynd. Mae rhyw o dau fyna yn rhoi cymeradwyaeth o'r gornel. Diolch yn fawr am damser, pob lwc. Dyna ni te, Warren Gatland yn erbyn Eddie Jones. Cymru yn erbyn Awstralia am yr 8fed tro yn hanes y gystadleuaeth. O'n i'n gyffroes cyn heddi, dwi hyd yn oed yn fwy cyffroes nawr. Fyddwn ni nôl dydd Gwener gyda Rhys Patchell. Tan hynny, diolch am wylio, hwyl fawr.